Ada morat marit guys, rubuh kabeh, rubuh semua ini. Rubuh semua. Guys. Pokoknya rubuh. Terkena angin kencang. Waduh guys, sayang. Ini adalah untuk melon guys, mudah tidak patah. Anginnya kencang sekali. Ini korbannya nih guys. Korbannya ini angin jadi sambung pucuknya patah. Ini air mata jangan morat marit teman-teman. Rahagit apapun sengsara ku coba tersenyum ada standar-standar sampai angin berada di semua.